Ua le whapopō ni asoua. Hei ua whapopō ni asofulau. Nei whaenga le aso. Hei tawia na o wia maungaloa ma taia le tū ta whaitoa. Taia fo i le puna ao ma le whaasaunga ao. Mai le atutia o folasa se ipa ia le atuava. Wa o lele ulolongo le la aunanga se i whangamalama. Ai lolongo le fua ma le pa o e pe le upu ia sa tuala. Ai tū le lia le la au nei le maunga ni ua ma liu au mea. Ai tawia na o langa le tila ma whaapoi le whangae pe o le tala i le pai malu. Ai se uawhiane. Se i ufi awanga mea se lape. Ina ne isala la ungangana. Na avea lea ma aleu o le tautalanga. Ai mo muona o whaatu lau sa moa iau pa ia ma o mamalu sau ngata iau tūlanga whaalupe. Tu lau iau mao ta tāpua i ma o lawa whitalai. Tu lau iau malai whono whaita wina. Tu lau iau tupua ma o lao ai. Tu launga iau maunga loa ma o vanu loloto. Ile pa ia mawalunga leo songa tu mua ma pule. Tu au mana tau a inga le tai ma le to le fua. A wā le waa o whanoti. E whapefo i pa ia le mawalunga le whalanga fulu le motu sa. Ia sua ma le vai whanua. Fo ma ai tulangi e sa ole. Ma le launiu na sai lua. Tama le manu o tele. Ma li i whaatui. Ma upu le au waa to o to'o. E whapea le mamalu i le tui manua. O pa ia sau ngata le nasa moa ma le malaya le vavau. Malaya le manino. Malaya le tutoa i la loifi whale sau ma whatu le ngai e. Se ia pa ia le lua loto na tau wilo ai iao ma lo. O pa ia mo le no ma spolota e mo e fio ai le tui atua wha nofo. O pa ia whale lo ma si wa ana e fio ai le tupua, le tui ana tupua nganu ma le mana. O apa ia foi mo le fusi mata ma lewa fio ai le mata afa. O apa ia mata nofo e fio ai le tui mo le i whano. O apa ia mo le e mwai to e lau e fio ai le ainga sa ma le toa na i foi le aso sa moa. Ai whata lolo nana maawa enga. Whai mai le mali e toa vai ni po. A whai nganga i fo le lai lo tau a fiafi. O apa ia ma mamalu umo sa moa. O te adu i fo mau i lo tūga mau. Ai tapu vai tasi pa ia manu leo whenga luenga le atua. I sunga i whawhenga inga tau le langi. O te o wholofa ma whaatalofa atu. I le pa ia mawalunga o sa moa i o na tūpu mai e. Iau tū te tele mai tū tau langia. A wāta pa au ma ainga. Whailaunga ma whale upolu ma le au fuele loa. O Samoa, a wale upenga launga tu mua ma pule. Ia, o le ala lafo, tai au le tala le leile au whenga luenga tatofia le atua, lo lato no manuso tatu vai, nei mātai au. Ai le lafo fo i le whatu ainga tausia whale upolo to whinga a wale upenga launga tu mua ma pule, a wā o lea la lato pito la au. Ai avi ia le lofa, ma le anga le lei o le tātou tapa au siri le langi. Wa maua le nei lao ma le nei malama tātou toi whesira whai ai i pua e manu, ai le o pua e o mana. Whaafitai le lofa, ma whana ma le lofa awai o le atua, ma futa ma le atua whaatasi. Ma whai o le tātou lalu o whesira whai le nei a fiafi, i le lofa ma le anga le lei o le atua. O le viinga lea, o le matu pala ma le inganga tō le atua, tātou te la lafo ma wha moe ai, i o tātou vai vainga mō tātou whātau paa, ia vi ia le atua i mea uma, e tusa ma le rea fiafi. O le toi whāwau wina foi le rei, o le polkala ma le so le whau ma le whau le whiau whāwau, tui nā tuelo mātou lima whawhiloa i loa au tā lofa lava.
Wo mai masani o paanga ma au me mamaya le dei Paul Kalama. Ia vi ia le alofo le atua. I lo o tau soifua lau le lei ma le soifua manuia. Le langi matafi ma le langi manino. O mawhai ai o le tātou to e la lua fisira whae. I le nei a fiafi. Mātou te talo ma le nganga whaafitai tele. O le a avea ia le nei a fiafi e. Moli atuai. Sia nganga whaafitai ma sia nganga whaamalo. I paanga le nei Paul Kalamo o e nanga le lei malo lofa mai. O e sa la lafo mai le whautuanga ma le fisosoani sili. Ia, tani tonu le nganga ma le wha moe moe. O, pei ona watu vai ngol le Paul Kalama. Mātou te le soifua e whavavau. O le au le nei Paul Kalama ma le manu lautia le nei Paul Kalama. Ia iai sona tāua. A whaia iai sona tāua. Ia apo i le taliuta. A whai fo ia le ai sona tāua e lau whaafunga mai. La lafo i peau vale o le vasa. E ngoto o ngai. A o le tāua le nei Paul Kalama. Ia o ngā mo tupulanga whaia e o Samoa. Ai maise o le longo puialii. I le pa ia ma le mamalu o Samoa. Bea nei avanoa o te whaatalofa tua i e na whapena o na vili mai ma whamalosi au mai le Paul Kalama. Ia whaafitai tele, le la lango mai ma le fisosoni mai. I lo vai ma lo whatau waa. Ai, a vea fo i le nei a fiafi o te whaafitai ai lau fionga lo fipo, whaafitai tele ia te oile uso. Lau whautuanga ma lau tui malo fia e winga i se vai ma se whaatau waa. Ia momoli antu le nganga whaafitai ia te oile uso. Ia whangaringa oe le atua fitalai e tusa mo le wha moe mo le ato whewai liai e mai se fo le o le wao filifili o Samoa. Ia iai le anga le lei o le atua i lau tō whare fipo po lau fitalinga. Sa le aula. Ia mai se fo i na ia uo mauso na whapenao na whaafiso tai mai le malo tele o Amerika. Ia momoli antu le nganga whaafitai o le Paul Kalama le nei a fiafi. Ia iai le anga le lei ma le file mua le atua whaamanuia le atua na i o tau ainga ma nai au tau whanau. Ai mai se o uo mai e maasani. Ia, o le nganga lea o le whaafitai ma le whaamalo. O manatua i le loto le wala au mai o si uso ia whanoti whaafitai tele. Le au ai mai ma lau whaafiso tai mai e tusa mo so tāwa noa. E te talia ma le nganga whaafitai i lau wala au mai ma lau whaatala ula mai. Mo so wa vanoa mo au nei i o te talia ma le nganga whaafitai lau a fionga le tupu whanoti ia po lau sunga fo i le turisi. Ia e whapea fo i le whaletua ia kuini. Ia iai le anga le lei ma le alofo le tua le nai tu. Anga le lei ledi i whiau ma ngā ruenga e maise o whaiva ma tiute o loo tuto whei o lua le nai tu o le tō vine. Ia e maise o whiau ma ngā ruenga ma sani te tautuaina a inga e whapea nei whanau. Sa moa e ma le whaafunga maia ma lau sila mai moa le dei tuaso. O le Paul Kalama e tā ua le tau longo. O le toe whangu wha matua moe ao ma le matua moe pō. E tā ua la mātou tau longo i la mātou pito la au. A wā mo le lumanai mo tō pulanga whaia e maise o tō pulanga lalo vaoa ma tamani ni i o Samoa. E tā ua la mātou tau longo ma la mātou wha manatu. Whaafitai tele, whaafitai, wa ia vi ia le atua. O sina vai liu, Samoa ma lau whaafunga mai. E pei o le winga leo o le nei Paul Kalama o le so o le whau ma le whau. E manatua pea i le loto. O te manatua nai tua a, manai mātua, e maiseo nai o mātu ta mā wāwhika. Moe le whainga malanga. Wa moe mai le atu tia.
Ta lofa ilo lātou sao au ngā ma le sao tāua. O te mana tua pēa ilo loto. A o tāu whaafai lele le anga nuu I New Zealand nei. O te mana tua le sao tāua si o mātu ta mā ia longo si lawa e sina le mana. O ia lea na tau whaafai lele ina. Le anga nuu I New Zealand nei a tonu o le nae si la fia uma. Ele au fue loa lala ma papa au le atunu nei New Zealand. Le tau mawhai o si o mātu ta mā ia longo si lawa e sina le mana. O ia o se tua sina mai le awhio anga o leo muenga tuai. Na ia mua I malae ma whaafai lele le anga nuu. I New Zealand nei. O le to'o ma aunga. Si o mātu ta mā ia si lao vai sina le mana. Lona lua. O na soso mai lea ma si o mātu ta mā ia muri au malu ene. O lo soso lava le fau mo le fau le whiau whaau a le toa iwa ma leo ruenga. Na tau tua I fo I le reitio ma le tau wha mapu eina o le ngangana Samoa I New Zealand nei. So mai ai ma si o mātu ta mā ia piria e kose po le pea li I a le lua. E tele lo lātou sao tā ua ma le sao ngā I le whaafai le ina o le anganuu I New Zealand nei. O le so mai lea ma le au pepe le toi ina tu au pepe le manu. Sa whape nā o na whaafai lele ma so ai le fau so le fau I upu whai o le anganuu. Ina ia tau wha ma pu e ma wha ma ti e pea le anganuu I New Zealand nei. Ona awai lea ma le tō whai alo po e le o sesi e le ma le ese o le pa ianga ia le umuenga ma le ainga sa le aula. Ia e wha pea fōi le tō whai a vai ma le malo le au pepe. Ia e wha tasi ma so vai nga. O loo mātou soli muri a ao lava I le wha mati e ma wha maupu e ma wha mapu e le a tā ua o le anganuu I nai tō pulanga o Samoa e maise o e o loo lātou fia maua le anganuu ma le wha whale upolunga. O se sao tā ua le nā o le paia I lo lātou tō iwa ma le urmuenga. O loo mātou soli muri a ao lava e tusa ma le nei polo kalama o le so o le fau ma le fau le whiau whaawau. Ia Samoa e ma lau whaafunga maia, a o lau sila mai moa, o le tāua lea, o le wha mau pue ina o le ngangana Samoa e maise o le anganuu. Tali tonu le polo kalama o le anganuu, pei ona tau avatu I se taimi ua whanoa. Wa tau sola le ngangana, wa tau le ai se ngangana, wa tau mou fo I le ngangana. O le ngangana whaaloalo, wa le ai se vāta puia ma se vāwhea loloai, o le tane I le tua whawhine, o mātua I whanau, o ta mā I tina, o tina I so o se tangata, wa mātou taritonu ma le wha moe, o le tāu o le nei polo kalama, o le tau longolongo ina ia longolongo puia li pēr le pa ia ma le mamalu, si o tātou waturu, le tāu o le ngangana. Manatua Samoa, o le upu lea o le anganuu, e maua mai te tonu o anga anuu. Manatua tātou o le whaamatalaina o le anganuu, e ese ia tuu maanga anuu mawhio anga. A o le taritonunga o le polo kalama le nei, o le anganuu, o le anua fale I te tonu o nuu mawhio anga. O le anganuu e whaamatalaina o le anga whaamatai, anganuu. O le anganuu o le anga whaatula fale. O le anganuu o le anga whaatupu, baanga whaatamari. O le anga le leima le anga lofa, o upu ia fi maluai ma whaamatala le te leo le anganuu. O le anganuu o le anga whaatula fale, o le anga whaatamari, o le anga whaatupu. Anga whaaumanga o le anga whaatausala, o le anga whaataulelea. O le anga whaatama ma le anga whaatina o mea umanei o lo I te tonu o le anua fale o le anganuu. A whaamatala le anganuu e tino ai mea umanei a le ai se ngangana e le ai se anganuu.
A le ai sianga nu le ai sianga I whanua. A le ai fo sianga I whanua le ai sianga I malo. O le tāua lea o le whaamatalaina, o le whaamapo o le ngangana. E tāua le ngangana. O le ngangana iai le awa whatawhata ma le vāwhea loloai. Sa moa e malau whaafunga mai a lau sila mai moa. Ia le whaoa le pol kalama. Se tā I se whidangalo. Ai na o le toi whaamanatu ma le taulongolongo pea I alo ma whanau e maise lava I uso matua whaafine. Wa tau mou ma lie le ngangana. A o le tali tanunga le pol kalama le nei e o fo I le whaamapo e o nisi o pol kalama o lo la mātou taulongolongo pea ma whaamanatu lo tau pa ia ma le mamalu. Ia tau I loa le ngangana. Ia tau wa loa le ngangana ma ia whaamapo e pea le ngangana. Ma ia whaamaupo opo le ngangana. O le tali tanunga le pol kalama le nei. Tu lou lava Samoa. Ma le whaafunga mai Samoa I Samoa. A o le tali tanunga le pol kalama. Wasili atu ana malosi le ngangana Samoa I atu nuu I fafo. Nai leo si o tātou watu nuu o Samoa I Samoa. Mafua I sea. Wa tau mou, leanga, tū, maanga nuu, maanga I whanua. Wale eise tū, wale eise tautala, wale eise nofo, wale eise vāta puia. I a inga, ma whanau o mātua, ma whanau, o uso matua ngane, matua whawhine. Wa tau mou ma lie le vāwhea loloai, ma le vāta puia, ma le vāo le nofo le lei. O aso na mua, ese whea lo whani o tangata Samoa. Sa le I maua ni mea I nāso. Sa maua le whitau si ai, sa whesu e ai. O le ale mea maua I lea whale, si I antu I lea whale, o le ale mea maua I lea whale. E o lava e tu lou I tu noa, I ofi o se sae, o maasima. E o lava I mea ai, o mea tausami, e whitau si ai le vāwhea loloai, ma le vāwhitau si ai. Peitai o nei aso, ua maua mea, ua mou ma lie le lofo, le anua whale o le lofa, ua mou ma lie le vā le lei ma le vāna no fuai o a inga, ina ua maua mea I nei aso. A o aso, sa valinga o leo langa, ese le nofo whea lo whani o a inga I Samoa. Sa whe langolango mai, sa whe su e ai, peitai, ia le whaoa le tā le whilangano o le pol kalama, ai na o se toi whaamanatu ma se toi whangu, whaamatua mo iao, ma le matua mo I pō, ia, whaapena se langona o le vaivainga o le nei pol kalama. Ia, Samoa e malau whaafunga mai o lau sila mai moa, o le aiai nei mai liu leo le ase e iei le tātou pol kalama, tautala fo I ma le nganga whaaloalo, tautala fo I le awa ma le mingao I lau tau pa ia ma lau tau mamalu, Samoa I lau whaafunga mai. O le atau avatu sina mai liu le na ia whaamama malama I pea e a tonu e tāua I tau pulanga. O le urua I tō to'o po le ati pou niu. O le urua I tō to'o po le ati pou niu. O le tala lea, o le tala e mafua mai manua. E whapea le tala. O le tala, o le tangata nei po le te maloa nei o tangaloa le niu. O ia lea sa ia tutoina le niu nei. O le niu nei, whai mai o le niu e whi ai. A tonu o lo o sila fia nisi o whale upolu le tala malama le nei ai na ona toi wha manatu o le polo kalama. O le mafuanga o le urua I tō to'o. Ma le ati pou niu. A tonu fo o wha I loa atu e nisi o polo kalama. Ai a leo wha upopo le polo kalama le so o le whau ma le whau. I le whi au wha au. Whai mai ina ua longoloa tala o le niu whi au le nei. Ona sa iai le atali I o tangaloa le niu, o le tama le nei o le whanonga. Whai mai ina ua I loa le tama nei o le whanonga le matuitui ma ti ngā o mea o lo o whapena ona I loa I le whaalongo I tangata o le manua. Ona tonu ai lea le manatu o le tama lea, o le aia whasi mate le niu tulou, Samoa malau whaafunga mai. Mai nei ulava
ina ua alu le tamale nei o le whanonga, ma ua ia fasi wha moa le niu, ma ia wa tuu I lalo le niu. Wa umona tuu I lalo le niu le tamale nei o le whanonga, ona ia fisi leo le pau tu lou sa moa ma lau whaafunga mai. Ona fisi leo le pau ua whao ngā le uso le niu. O le niu le ngā malona uso, na whao ngā le tama o le whanonga, e tā I le tō. O le tari tonunga le pol kalama le ne, a tonu fo o inisi pol kalama o lo lātou whailoa. O le tari tonunga le pol kalama, o le uluwa I tō fo le nā po le ati pou niu. O le tō o lea na whausia le tamane o le whanonga, le alo tangaloa le niu. O le tāua lea o le toi wha manatu ma le toi whangu a tonu fo o batu inisi pol kalama. Ia o le ua toi wha matila ma, toi wha mapue ma, whailoa le pol kalama o le so o le whau. Le urua I tō na tāi le manu o tele, e le tama o le whanonga le alo o tangaloa le niu. Ia, sa moa e malau whaafonga mai malau sila mai moa, ia, o le urua I tō le nā, o le niu whi aina, tō I lalo le tama o le whanonga, ia, ma whauai le tō. Ia o le urua I tō le nā, ia sa moa, na whausia le tama o le whanonga. Ia leo ua mawai le tō, nā uni nei, toi wha manatu o le polo kalama. Ai, o le a toi wha matala atu le tala I le, o le tala mara malama, a tonu o le a toi wha mati atu o le ma, toi wha matala atu o le polo kalama o le so o le whau. O le tala I le tau o le aingo fie, po le tau o la palapa, I whale wha. Whai mai le tala, o sale wangongo, o le alo o le tele ite I whale wha, tama leo sale wangongo. O le tau le nei o le aingo fie, po le tālonga le nei o le aingo fie. O le tālonga le nei e patino lava yalo tamali I po alo tupu o Samoa. Ina ua whaalongo le tama o le ationgi e le ave mai o tala o le tau la palapa I whale wha, ma le maa losi o le tangata leo sale waungongo. O na tonu waile I lona manatu, o le alu se iasi li taalonga I whale wha pitai. E manatu le tama, e le mawhai o na alu, e mosu lona tama, e alu, ai le mana o ia whi po e alu le ationgi e se taalonga pitai. O le toi ina o whi e po lana sila pe po fo I lana wa ai tu lau sa moa. Ia o le toi ina fo I le o mawhai o na savali o na ao, ia po ia si tu langa I le toi ina o whi po I le nā vai tau. Whai mai, na ua whaalongo lava le tama o a ave mai tala o sale waungongo malona manu malo mai malae tolu lo I whale wha. Ona savali leo le taba I ngā uta I le mea taua ele. O I nāna tū waile niu. Na ia whawhai ele lapalapa. Ma sauni lo le alu I le taua le aingo fie. Whai mai le tala ana mua. Sa le I taua le tama I lona tamao whi po. Ai sa ia sola whaalilo. Mana tua mai sa mua malau whaafonga. O tua ni o whale sa I aso ana mua wa leva. O nā whanua na tā pua I ai sa la whaima pule ono. O le whee o le atua o whale o a ana ma le tua maasanga. O le matuu o le atua o a inga I le tai. O le unga mai whao o le atua o atua. Whai mai le tala ina wa sola wha lilo le tamale nei o le ationgia I le taua lapa I whale wha. Na ilo le leilawa e le ationgia le malosi o le tama o le waungongo, po sa le waungongo. Whai mai le tala mai ana mua. Ina ua wheiloa I le tama o le ationgia ma sa le waungongo. O na se ai leo le to ina leo o whi po a ngā I tai le mea o lo iai le fonga o lo nofo I le whi. Mai te talo ai, mai ave le talo sanga I le atua whale o le whi. Ina I alo whangia, lo nā tali o le ationgie, o lo malanga I le taua.
Maua mauti noa e po wa lema fai wa langona le toi ina ma wa i te lona tino wa o lona atali i o le ationgia i le taalonga i fale fa. E sa o le tala na faalongo le toi ina walu le tama. Ona tapua e leoa o fe po ma te talo le leoa i le fe le atua fale o le tua masanga ma ana. Ina ua whailoa i le ationgie ma sale vau ngongo i le malai mua o le amouta. Sa whainga tā le whainga o le taua, peitai. Ina ua sau le tala inga ma ua malele mai le tala i le whaafafonga whi po ua malo le ationgie i le amouta. Ona fia i leo le toi ina. Ua whaalongo whi po o iei le tasi balai, o lo iei tangata o lo latu longo i le toi ina o whi po. Ua malo le ationgia i le amouta. A o le toi tauta e ao i le amotai. Sa whapena foi ona no manu le toi ina o whi po ma te talo le leoa ina ia manuia le ationgia. Pai mai le tala. Ina ua tau foi le ationgia ma sale vau ngongo i le malailo na lua o le amotai. Ona toi maua mai foi leo le tala. Ua manu malo le ationgia i le amotai. Wa umala le amouta. Wa uma foi le amotai. Ai toi o le aso nei moa. O le aso le anfa mai na tuli matai umai tangata. Ai meise foi o nisi o toa saori ma foli i le ata alonga. I le malai muli. O wao ina o le aido ilo ai malosi o sale vangongo. O lo ona tausia le malai o lona ainga. Ia whapea foi le ationgia o le toa ma le whalitua maasanga. Ina wo o le aso muli o le toi aso nei moa. Whai mai na whainga tā le tau a tama. Wana tau whai malo losi uma tama nei. Mana tua foi sa moa o tama nei o toa. O toa o tupu. O toa o tamari. E pei o le alo lea o salva o ngongo. O le alo lea u le ite mai whale wha. Ia o lea ua whailoa i male. Alo whi po. O le toa o le whale tua maasanga. Whai mai le tala. Ua alu le aso o tau lava tama. Ua whaingatā o na iloa matuli matai e tangata le malalosi. A o le tala mai ana mua. Whai mai na ua nganga i fole la. Ua iloa fwe le atongie. Ua vai le se saua lapa a sale vangongo. Whai mai le tala. Na taia iloa e le atongie le ao po le ulu o sale vangongo. Ma palasi e ilano. Ua lolongo ia le whaafafonga le toi ina ma ua au mai le tala a veai. Ua malo ia le ationgia i le toi aso nei moa. O le teimina whaalongo i le toi ina i lona whaalongo ma le whaafafonga a whepo. Ua malele mai le tala ua malo le ationgia i le malai o le toi aso nei moa. Whai mai ona pati ta oto i leo whepo. O le mafuanga le na o le pati ta oto whepo. Ona o le toi ina. E le mawhauna sa vali ona au, ai po fo ilana wa ai. Ina ua fo i mai le tama o le ationgie. Ona feo fo futai lea. O le alofa o le toi ina ilona atali. Mama moli fo ilana wha fitai malana wha malo. Ilona lotu toa, malona lotu tele. Mana tua fo ila le tautonga fe po na whai le fe. A whai e manuia mai le ta alonga le ationgie. O le aia mamoli se taulanga mo le fee. Le atua o fale. Hai mai ina ua foi mai le atungie. O na ngai le itai malona tama. Ua mamoli le taulanga. Ma la lafo la au ma mamoli la palapa i malo. I la au i funga. Ia o le taua o le tala. Mo lau wha funga mai sa moa. Ma lau sila mai moa mai le nei. Waenga le fiafi. Ia. Ai ole a whai he tātou malolonga. Ia tātou toi taliu mele wha awau le tātou Port Kalama. Ma le anganga wha aloano. Alulu e mamanua o. Alulu e mamanua o. Ina ne ingo toa tua le la.
Ia, tunu o lea ua tue tali umail por kalama nei vaenga o le fiafi. Ia, o le a tue whaawau foi nisi o motu ngā manatu o le tātou por kalama o le so o le whau mo le whau. Ia, le nā ua tau whaa matila antu le to o le whanonga. Tanga roa le niu, ia whapea foi le tau lapalapa le atiungie. Ia, ai, o le a tātou se e le tau wha matala atu le sua ngā malo le whee, ma le mafuanga na mawari to o maunga. E whai mai le tala na mua o le mauanisi o whale upolu, whapea fōi vai vainga o le polo kalama. O le sua ngā malo le whee, na sa ili lava i tū mua. E whai mai le tala na mua, tala tuu matala le vavau o le Samoa history ngā lātou tusia ma mana malama mana tua mai o tala nei Samoa ma lau whaafonga mai. Ele o di tala na tusia o lo o whaamatala ina e nisi o tusi tala mai le vaiteimo siamani o tusi nei o tusi le vaiteimo siamani po le tele ona so soani mai le whanau tau whaamatala nisi o tusi ngā whaaperitania. Ina ia mawhai ona tau whaamatala ia a olo o tau mawhai lava ina ia so atu upu ma ia wa o tele o tusinga ua matafi ma ua masa e sai fo i whaavaa o tele o tusi nei. Ia ai tā ua olo o iai le tele o le alanga o i tonu o nei tusi. E ui ina whaaperitania tusinga asiamani. Ia ai o le lava i mawhai ona tau whaamatala mo le mama anga. O sio tātou atunu umai tala le vapau mo tala tu o Samoa.
E whai mai le tala le, sua ngā malo le whee, na sa idi lava masu e malo i, e peo na batu le teimu wa whano. O atua nei o whale na tāpua i eisa moa mai ana mua. Ole nā whanua i sala whaiba pule ono. Ole matuu i le ainga le taima le whale manono. Ole whee i a ana ma le whale tua maasanga. Ole unga i whao i atua. Whai mai le tala i na sa tawi loa i ngā tai o whale apuna i a le whee. Sa tau whau na whale le puna i le amu. Ai, e iei le tala tuu ma tala wawau, e le i umi se teimina nofo ai le whee i se whaitu o ngā tai o le. A ai o le tupu o whoroti po o ngā tai whale o le to o le fua i ala i pata le mene. Whai mai le tala o le wawau ma tala tuu Samoa, sa tau loa i ngā tai i le mātu tasi lo tua nuu le whee. Ai a tonu i le teimi na toe mou se ai le whee mai ngā tai o lo tua nuu. Whai mai le tala, o na afe leo le whee i le vai wa ta ua nei o le vai singano. O ina ana singano ai le whee, ma ua tau li ua ai ia le lanu o le whee. Ona ia toe maua leo le la vai e ngā iantu yuta i le mea ta o maa le lei po wa ta ua nei o maangiangi i nei o naso. Ia ona awa i le yuta o le whee. Ma ua whau ailo na whale. Olo iai pine o le whale o le whee o mai li teimile nei. Olo iai lava toenga o le whale o le whee. Sai ngā uta i maangiangi. Ma o le tele o tangata o turisi ma tangata mai moa. Sa la to wo e matai le mea sai le whale o le whee pitai. Ua le eise whale ua toe na ni vaenga o le whale o le whee. Olo iai te tonu o le nu o maangiangi. Au te manatua. Iaso waleva. Sai ei le teimi na sau e lo mātu ta māta ofi le whale o le whee i maangiangi. A tolu o iei nisi o tua a o maangiangi o lo lātou. Sila fia po ua afe moe fo i le whainga malanga o nisi o tua a. A o te manatua. Sai ei le aso ina ua o le a tala le whale o le whee i. Sa a waila mātu ta mā ona sa sau iei e sa idi. Ma sau iei e iei na pito la au i le whale o le whee i maangiangi. O te le iloa la o le teimi o ula i titi. Ai paule nā se mea sa iei lo o te li talunga ma la ufa alonga ma la uava ai nā so la i titi. Ia, e tali talulu pola kalama, ina ua nofo le whee nā ma whaulo na whale whai mai le tali tuu. E mā naia le mā lu ma ua iloa le whee ua mamao i ngā utale. Ma ua iei le vai mā ngalo ma nofo ai le whee na ua whaulo na whale. Sa ie le teimi na toi tuu ai le whee ma wese o le nai sila fia le nu o maangiangi. Na mou wese ai le whee ma ngā uta o maangiangi. Ona a ngā iatu le se vai mea o le whalitua maasanga. O le whee le nei ele te tolunga o le pol kalama ma tala tu o Samoa o le sa nofo le fungaa po le mea ta o le wheo. Sa nofo ai fungaa. O le sa ta pua iai o le mafuanga le na alu iai na. Alu ele toi ina o whee po. E momori lana talo sanga i le atua o whale o le whee. Ina ia manuia le ta alonga o lo natali o le ationgie. Ea, sa iei se vai teimi na wa alu ese ai le whee ma i le funga a o lo wa iei le malai ta ua i ngā tai o whale ula ua ta ua o le funga o le mea sa nofo ai le whee i aso ana mua. Whai mai le tala tuu, nei loa i ngā tai o a ana, o le mafuanga le nana ta pua i fo i a ana i le atu o le whale i le whee. Nei loa i ngā tai o a ana le whee. Whai mai le tala tuu ma le tala vavau mai ana mua. O na tau mawhai leo tamane o to o uta ma to o tai na ia whasi le ia. Ai peitai, na ta awhi e lola ta mao o to o au po to o loa o le ngole le ta mao to o tai ma to o uta. Sa vao ia e toi ina tama awane i whasia le ia ai tau mawhai e te taiane i ngā uta. Na whai e le tama le mea na mana oilo na tama, lola tama.
Vai ni tata iai fore ia. Ona wai loa i ngā tai o leo rumuenga ma ana le ia le nei o lo ma awa i le vai o le vai tapu o lo le lepa i le fee. Ona alu leo le avea i tangata i le tuia ana se i fio mai se i sila ma mai moa e le ia o lo ma au ma ua ma au solo le fee ma ona ave i ngā tai o le vai e tau o le vai tapu i ngā tai ifo le fale mai. Ma o le mele na a fio tuai le tuia ana ma ua ia sila ma mai moa e le ia o lo ma au solo i ngā tai ma o lo le lepai. Wa foi mai le toi ina sila ma mai moa le fee. Ona saulea wa afe ane i le mataiva ua faa malu ai le toi ina. Ona ngai lea i lona fale. Fai mai le tala, a o sao fai le toi ina o tuia ana te amalelangi. Ai sa ia faa longo e pei o se pese malie, mai le maunga o fao, e pei e fōringa o loo mapu mai, a o se pese malie o loo mamoli mai ai le fe au le tuia ana te amalelangi. Mai ia faa pia mai le unga, mai fao. Tuia ana, wa ai au puruta ele na ua toso e paa, po moe ngā paa, a ngā i tai le murivai. Whamaina mawhau whau le to ina i le pese ma le mapu leo lo o wha longo ina. O le unga mai whao, o lo alanga mai ma wha pia mai i le tuia ana. Ewa aia na puruta ele ua toso le moe ngā paa po o paa. I le murivai, o le vai o mataiva. O le vai o mataiva, o le vai ta ele o le tuia ana. O le vai o le tautai, o le vai e wha la lanu i ei tautai. O le whare tuia ana ma le urumwenga ma le ngātai whare. A mai mataiva e wha la lanu i le tautai. A wha la lanu i tautai e inu malia i le punaolo. O le winga le nā vai, o le whare tuia ana po le tuia ana. Ena ua mawhau le toi ina i le pese ma le wala au mai po le mapu le unga. Ona ia wala au le ia te mai o li. E o e wa ai le puruta ele, peita ai. Ona o lea o tau le lea ma te mai o li e sa ili le puruta ele sao. Ua toso e moe ngā paa, ma paa ngā itai le burivai. Ona, whapea leo le toi ina, sa ia wa ai le fee. O loo maa au ngā itai i le vaitapu. O loo le lepai. Wa ia toi whaalongo i le pese malie ma le mapo le unga i ana puruta ele. Ona whapea leo o tuia ana, ua maua lale i ngoa o loo malae, o maaunga. Ua ave lua i nei, ma ua tapu vai tasi i nei le whale iwa, ma le to o le urumuenga, i le malae o maaunga. E ele tatu nunga le pol kalama, o ia ana ma le urumuenga, na ola i whale le fee. E o mai le aso, o pine nei o loo iai, o le moe ngā paa, o loo iai le suafa matai le urumuenga, o le moe ngā. Lua, o loo iai le suafa le fee, i ngā tai, i le tua oi ma whaisto tai. O loo tā ua lo lātou a inga ma lo lātou, e tā ua o le fua iala. O le whaalupenga o le fua iala mai ana mua, o le matua le fua iala ma la ua na whaingatā. Ona o le ainga lea fua iala, o lo o le vea ai le suafa le fee. O lo osi le lato whainga nuu, ma pou o le toa iwa. E whai le nuu o le fua iala, e whai fo le nuu o le toa iwa. Ai au ngai le mea tasi. E tapu vai tasi ai le whale iwa, ma toa ma aunga. I le suafa le fee, ma le matua o le fua iala ma la ua na whaingatā. E whapea fo ilona a inga fua iala. Ia, sa moe malau whaafunga mai, malau sila mai moa. O le winga le nā le tātou pol kalama i le nia fiafi. A whai eiso na tāua, ia vi ia le li. A whai fo ia le eiso na tāua, ia le lafo i pe au vasa le sami, e ngoto ai. A o le tāua o le nei pol kalama o le toi whangu ma le, toi whaamanatu, whaamatua moi pō, tau langa,
a walo ma whanau e maisi o tupulanga lalo vao o Samoa. Ia yeiso na taua, yeiso na o ngā. Ia, mori atu le nganga whaafitai Paul Kalama, a inga ma wō ma e maasani e maisi o Samoa whaafongafonga ma Samoa o sila bai moa le nei a fiafi. A iai fo isi a leu o Paul Kalama, ia wha mangalo ma lafo inu o le aina. A o le vai vainga lea ma le whaatau wha o le Paul Kalama ma tau te whaafitai tele Samoa e lau whaafonga mai, ma lau sila bai moa le nei vaenga le fiafi. Tā tau toi fisina wha i se aso i luma, pe atu sai ma le finangalo alofa o le atua, a o le nei a fiafi, ia wha soifo ia ma ia manuia Samoa e lau whaafonga mai.